Ia, a o le i oo atu i le folafolaina o le Afioga a le Atua i lenei taeao, e ia te au le ava ma le faaaloalo, momoli atu ai le agaga faafetai tele ia le i o tatou matua. A ou sau nei, ia o tatou matua Sepi ma Soe, o se ma mai nei i le taeao i le mataavale. Ou fai atu i Amori, se taimi muamua lea la ou toe tu ai i luma o le Ekalesia. O se faamanuiaga i le loto, le toe foi mai le mea na afua atu ai. Talitonu foi o lagona uma ia o matou ma le auso o lo o faaaoga e le Alii galuega. O fea lava le upu a le atunuu, o fea lava e faataalolo i ai, e toe foi mai lava i inei le mea sa aoaoina atu ai le upu a le Atua ma faafailele ai le olaga. O i nei le Ekalesia lenei na amata ona foafoa atu ai le ola faaleagaga. Nisi e le o malamalama ia te au lenei e tu atu, ia o lou igoa fiti afiafi Ulia. Ia, Moritani Ulia. Ia, o i matou nei sa faafailele uma atu i inei i totonu o le galuega a le Atua. Ae faafetai le avanoa ua mafai ona toe maua e toe sau ai i nei, ia e toe tu e momoli atu se feau mai le Atua. Faafetai ai tama ma le tina, a Sepi ma Soe ma le Sepi ma Soe, aemaise foi le susuga i le Sui Taitai, paia o le aufaigaluega, aemaise o le tatou Ekalesia nei, ia ona o le avanoa ua faataga ou te toe tu ai i tua o le pulelaa lenei. Amene. Te le o sau la ma se upu o le tagata, ia a o le upu a le Atua. Amene. Talitonu o lenei taimi o lea lava e agai le aoaoina o le Afioga Paia a le Atua i le feau na aumai e le tatou Tama Taitai, o le faatapenaina lea o tagata. Ma e talitonu foi o le loto lea o le tatou Taitai, aemaise foi o le tatou matua, faatapenaina pea i tatou. Maimau pe ana faapea mai i le Afioga Paia a le Atua pe na saunoa mai Iesu a mea o le aso 5 o Iuni e sau ai. Pe faapea mai, aua e te moe o nanei o te sau ai. Ae o le faigata o le mea, na pau lava le tala a le Afioga Paia a le Atua, fai mai e sau e pei o le gaoi i le po. E leai lava se gaoi i lalo o le lagi, lalo o le lalolagi lenei, e sau e mafaufau e gaoi i lou fale, ae sau tau mai ia te oe ma le, i le taimi e sau ai, tau mai ia te oe le itupo lea o le a sau ai, aua e sau i le taimi lena ua e faatali atu ma le 24. Ae 5 minute e te alu ese ai ma lou fale, ae o mafaufau le gaoi e gaoi i lou fale, e te foi mai ua alu lau TV, alu au meatotino, aisea? Aua foi e te le iloa le taimi na sau ai. Ae o lo o faatusa'i ai e Iesu le taimi o lona afio mai, e sau e pei o le gaoi i le po, fai mai e pei o le emo o le mata. Se i faaemoa lou mata. Faaemo. O lo outou faagā le iloa ia emo. Ae o lo o faatusa i ai le taimi e sau ai le Alii Faaola. Siitia foi Iesu i luga o le mauga o Olive, a o tutū lona ausoo ma matamata atu i le siitia atu. Ae te i le faapea atu o agelu, o le a le mea tou te tu ai? Aleluia! Ma matamata atu i lona siitia. Faapei ona outou vaavaai i le siitia atu, e faapena lona toe foi mai. Fai mai le fesili a le ausoo, faamata ea o le a fua mai le Malo o le Atua ia i matou? Faafofoga la le tala a Iesu, o le taimi ma le aso e tuu i le taimi ma le pule a le Atua. O le taua lena o le tatou tapenaga faaleagaga. Le mamalu foi lea o lo o tatou tatalo ai pea. E le na o le tatou tatalo le Ekalesia. Moomia lau tapenaga faaleagaga aua tatou te le iloa po o le afio mai lava lea o le Alii o lo o faapena ona tatou faatalitali ai. Ne i o tatou faatalitali ae le tapenaina i tatou, ona tatou le i ai lea i le mamalu lea o le Atua. A o le feauga lena, le feau lena ua aumai i lenei taimi e tapena ma tapue le soifua faaleagaga o i tatou, aua te le iloa le taimi o le Alii. Te le iloa foi le mea e tupu i le isi 5 minute i luma atu. Te manatua se tala i le mea na tupu i Samoa i le taimi na uma ai le camp a le tatou Ekalesia Sa Faiavele. Sa i ai la, fai mai sa i ai se teine itiiti sa talia ai le faaolataga, faamatala e le tatou Tama Taitai. Na uma le po lea na talia ai le teine lea le faaolataga, ae sau lavea i le taavale maliu ai. A o le mea sili ona faafetai, e oti le teine itiiti, ua ia taliaina le faaolataga a Iesu Keriso. O le uiga lena o le tala i te le malamalama ou te le iloa le mea e tupu i le isi 5 minute i luma atu. Na pau lava lea o le taimi lea ou te iloa, o le taimi lea ou te tu ai ma talanoa atu ia te oe. A o le taua lena o lau tapenaga faaleagaga le Ekalesia. E te tapena lava i le itulitino o lou aiga, ae aua, aua lava ne i faavaivai ai lau tapenaga faaleagaga. E le tapena foi e lou toalua oe pe tapena e lau fanau oe, e tapena lava oe ia. Amene. Leaga e fai mai le Afioga Paia a le Atua, tatou te le tutū a Ekalesia i luma o le Atua, e le tutū aiga, e le tū le toalua mo lana va, aleluia, pe tū le fanau mo matua, leai e tū lava le tagata ia. A o le avanoa lena, tapena faaleagaga ai tatou. O le tatou tusi faitau i le taeao lenei maua ai se feau faamalosi mo le tatou aiga, ma i tatou uma. Aua ne i manatu o le upu a le Atua na o tagata. Leai e muamua lava oo i le loto o le failauga ae le i sau e ave le upu. Ma a le lagona e le failauga e le lagona foi e tagata le upu a le Atua. Muamua Nofoaiga Tupu i lau mataupu e 28. A o lona fuaiupu, o le mataupu atoa, ae o le a faitau mai na o le fuaiupu e 9 ma le fuaiupu e 10. O oe foi Solomona e, lou atalii e, ia iloa e oe le Atua o lou tamā, ma auauna ia te ia ma le loto atoa, ma le loto fiafia, auā e suesue e Ieova o loto uma, ma ua silafia o mafaufau uma o manatu. Afai e te saili atu ia te ia, ona e maua lea o ia. Ae afai e te tuua o ia, ona tuulafoaiina lea o oe e ia e faavavau o lenei ia oe, auā ua filifilia oe e Ieova, e te faia le fale e fai ma malumalu, ia faamalosi ma ia e faia. Aleluia. O le mataupu lenei, o lo o talanoa i le taimi na manao ai Tavita na te fausiaina se malumalu mo le Atua. Ae talanoa atu Tavita i le Atua, ae fai i ai le Atua i le mataupu lena, fai mai, e te le faia le fale, ona o oe o le tagata faitaua. O oe foi o le tagata ua toto ou lima. Amene. Ae ua ou saunia lou atalii o Solomona, o ia na te fausia le fale mo au. Ae vaavaai ai le tala a le Atua fai mai, Tavita e te le faia le fale, aisea, leaga o oe o le tagata ua toto ou lima, o oe o le tagata faitaua. E i ai le taimi e manatu ai le tagata o ia na te faia mea uma. Ae ua uma ona tuumatamaga e le Atua le tagata ma lana galuega ma lana matafaioi o lona valaauina e faapena ona faamanuia ai le Malo o le Atua. Lea la ua oo ina liliu ane le, ina ua faapena la ona faauuina Solomona e fai ma tupu o Isaraelu. Fuaiupu la e 9 ma le fuaiupu e 10, o upu faamalosi ia a le tupu o Tavita i lona atalii. Ae vaai le fuaiupu e 9 lea la toe faitau mai. O oe foi Solomona e, lou atalii e, ia iloa e oe le Atua o lou tamā, ma auauna ia te ia ma le loto atoa, ma le loto fiafia, auā e suesue e Ieova loto uma, ma ua silafia o mafaufau uma o manatu. Afai e te saili atu ia te ia, ona e maua lea o ia. Ae afai e te tuua o ia, ona tuulafoaiina lea o oe e ia, e faavavau. Mea muamua na fai ai Tavita ia Solomona. Fai mai Tavita, Solomona lou atalii e, ia e iloa le Atua o lou tamā. Leaga e soloai mai Tavita ia Solomona e fai ma tupu o Isaraelu, o la e talavou. Sa popole Tavita ne i le iloa e lona atalii le Atua. E ala e fai mai le tala a Tavita, Solomona e lou atalii, ia e iloa le Atua o lou tamā. O le talanoa Tavita ia Solomona, leaga na matamata Tavita i le matautia o le Atua i lana nofoaiga, aisea, ona na iloa e Tavita le Atua. So o se mea lava e faia e le tupu lenei, na te manatua le Atua. So o se mea e manao i ai Tavita, na te le faia se i fesili atu i le Atua. Le ala le fai mai le Afioga Paia a le Atua e leai se isi tupu e i luma atu pe i tua o le tamaloa lenei po o le tupu lea, aisea, ona o le tagata sa i ai le Atua. Le gata i nā fai mai, ma e auauna ia te ia Solomona, ia e auauna ma lou loto atoa. Auauna ma lou loto atoa Solomona i le Atua. Aua e te faatagafaia. Leaga o lea la sauni Solomona e avea ma tupu, o lea foi la sauni e fau le fale na manao i ai Tavita i le Atua. Ae vaai la i ai le mea fuaiupu e 10 lena. O lenei, ia oe, auā ua filifilia oe e Ieova e te faia le fale e fai ma malumalu, ia e faamalosi ma ia e faia. Ia e faamalosi ma ia e faia. Ae na muamua lava tapena faamalosi Tavita i lona atalii o Solomona. Aisea, e tele le galuega lea na ia faia. E le gata o ia o le tupu o Isaraelu, a o le a ia faasaga e fau le malumalu e tuu ai le ato laau a le Atua. Le ala e fai mai le tupu o Tavita, o lenei ia oe auā ua filifilia oe e Ieova. Te iloa foi o lou iai i totonu o le aiga o le Atua le Ekalesia. E te le i saofai fua i totonu o le fale lenei. O oe o le tagata ua filifili e le Atua. Ae vaai ai fai mai le tala a Tavita i lona atalii, Solomona, ia e tago e fai le malumalu ua filifili ai oe e le Atua e te faia. Ia e faamalosi, ae vaai ai le faaiuga o le fuaiupu, ma ia e faia lona uiga, e le gata ia e faataunuina, ae ia faia maea. Faapena le olaga o le tagata auauna i le Atua. Afai ua valaau i tatou e le Atua, tago e fai faamaoni le valaau a le Atua, fai ia faamaea. Aleluia. Aua ne i pei o le taina o le tatau foi lele e tata le uma. Ae vaai la mo le tagata ae fealuai pea mutu. E uma le olaga lenei pe ula i ai tagata. Ae tago e fai se mea mo le Atua le Ekalesia, matua e faia ma le faamaoni. Manaia ia upu o le aposetolo o Paulo o lo o i le tusi a Galuega i le mataupu e 20. A o lona fuaiupu e 24, A o au, ou te lē toe manatua se tasi mea, o loʻu ola foi ou te lē naunau i ai, seia ou faauma loʻu momoe ma le olioli, atoa ma le faiva na ou maua mai le Alii o Iesu Keriso, ou te molitino atu ai le talalelei. Aleluia. Fai mai le tala a le tamaloa o Paulo. Manatua le taimi lea, o lea ua i ai uma lava i i taitai o le Ekalesia lenei i Efeso. O lea ua omai e faamavae ia Paulo. O Paulo lea o le a alu i o i Ierusalema. Fai mai o le mea na faatonu ia le Agaga Paia e alu i ai. A o le tala a Paulo na fai i taitai, fai mai e leai se isi mea na faailoa mai e le Agaga Paia ia te au. Na pau le mea lea na talanoa mai ai le Agaga Paia ia te au, ou te alu i o, a o lo o faatali mai le oti ma saisaitiaga ia te au. Fai loa ma le tala a Paulo ia Timoteo, o le aso mulimuli lea e te toe vaai ai i ou mata. O le talanoa a le tagata na te iloa lelei le valaau a le Alii. Fea se tagata e sauni e alu e oti i o, ae fai mai lana tala i le fuaiupu lea 24, fai mai, e leai se isi mea ou te manumanu i ai, po ou te toe naunau i ai e oo i lou ola, ou te le toe manumanu ai se seia ou faauma le faiva na aumai e le Atua ia te au. Seia ou faauma lou momoe ma le olioli, aemaise o le faiva na aumai e le Atua ia te au, ou te molitino le alofa tunoa o le Atua i tagata o nuu ese. Te iloa o le tagata e auauna i le Atua, o le tagata e momoe ma le olioli. O a lava mea tiga e savali ai, o a luitau e te lua faafesagai, ae afai e te iloa le Atua, e te le faavaivai i se mea le Ekalesia. E leai se mea na te aveesea lou naunau i le Atua. E leai se mea na te aveesea lou momoe ma le olioli. O le olioli o le fua o le Agaga Paia. Aleluia! O a luitau, o a mea faigata, e le mafai ona suia ai lou loto i le Atua. Aisea? Ona e te manao e faaiu le faiva, faaiu le matafaioi na avatu e le Atua ia te oe. Faapena le soifuaga o le tagata. O le manaoga foi lea o le tupu o Tavita i lona atalii o Solomona. Solomona, lea la fai oe ma tupu o Isaraelu. O le nuu e sili ona tele. O le nuu foi e le faigofie ona tagata. A o le ki lenei la u tau atu ia te oe. O le secret lea sa alai ona manuia lou tulai mai, lea la u tago e tau atu ia te oe. Haleluia. Ia faapena ona e manatua le Atua o lou tama. Ae vaai la i upu a Tavita, fai mai, o le taimi lava e te faagalo ai le Atua, ona lafoai lea o oe e le Atua e faavavau. Ae afai e te manatua le Atua, ona laveai lea o le Atua ia te oe i aso uma. Te iloa oe, e i ai le taimi e manatu ai le tagata e fai i lona iloa o lona poto faaletagata se mea. Ae ou tau atu i le tatou aiga, afai e te le manatuaina le Atua, e le taunuu i se manuia. Aleluia. O le manatu la autu, ia tumau lou loto i le Atua. Let your heart remain with God. Tumau lou loto i le Atua. Leaga lea tumau lou loto i le Atua, e le mafai ona manuia lau folauga. Amene. A vaai ai le tusi a le Salamo le 51 fuaiupu 10. Le Atua e, ia e faia se loto mamā mo a'u, ma ia e faafouina se loto mautotonu ia te a'u. Amene. Fai mai le tala a Tavita, le Atua, ia e faia mea muamua se loto e mamā. A oo ina mamā le loto o le tagata, e mamā foi mea uma na te faia. A mamā le loto o le tagata, se te le tilotilo foi i le isi tagata. Pe sau ai le tagata lea na tofi oulua e te lua faia se mea, pe le sau, ae a faapea e mamā le mea lea i i, aleluia, ke faia fiafia lava e oe, aisea? Aua foi e faamanuia ai le Atua ia te oe. Fai mai lea o le tupu o Tavita, o lenei ia oe. Fai mai le tupu o Tavita, le Atua, ia e faia se loto mamā mo a'u, ma ia e foaina mai se loto mau i totonu ia te a'u. Le gata e mamā, a ia mau. Leaga e faapena foi le soifuaga. E maumau lava le loto o le isi i le Atua e oo mai loa mea tiga pe ita i le isi, amata loa ona maseesee lou loto mai le Atua. Ae a oo ina mausali le Atua i le loto o le tagata, amene, se po o a lava mea e fai a le Ekalesia, e ke fai mea fiafia, e ke olioli lava, e te laalaa mai lava ma lou fiafia. Aisea? Leaga e mau lou loto i le Atua. A o le tala lea Tavita na fai i le Atua, i le taimi foi lea na agasala ai o ia i lo la va ma le Atua i le afafine foi lea o Patisepa, le ava Uria. Na e te malamalama i le tala lea. Amene. Lea na alu atu ai Natano ma tau atu ia Tavita lana agasala ua fai. Amene. Ae fai mai tala a Tavita i le Atua, afai e te faatonu mai ia te au, ua sao lelei lau faatonu. Afai e te aoai mai, ua sao ma tonu lelei lau aoai. O le tagata na te iloa faamaualalo i luma o le Atua. Lea la e fai mai ai loma lona manaoga lea i le Atua, fai mai, le Atua, ia e faia la se loto mamā ia te au. Ma ia e foaina mai ia te au se loto e mau i totonu ia te au. O le ituaiga loto lenā lea e moomia e le Atua i le taimi lenei. Muamua, o le tagata e mamā lona loto. Lua, o le tagata e mausali lona loto i le Atua. Faataoto e 4 fuaiupu e 23. Ia sili ona leoleoina o lou loto i le leoleoina o mea uma, auā e tupu mai ai le amio. Fai mai leoleo lou loto ia sili atu. Aisea? Leaga o i ina e tupu mai ai le amio o le tagata. Aleluia. Aua le leoleoina, aua ne i alu lou taimi e leoleo ai lau atutupe. Aleluia. Ua e oo loa ina mamulu le atutupe a le isi, ia ua amata foi ona maluelue ma le loto. Fai soo loa mea a le ekalesia ua alu atu le tupe, aleluia, amata loa ona maluelue le loto o le isi tagata. Ae fai mai le upu a le Atua, ia sili ona leoleoina. Ia sili. Ae vaai le upu lena ia fai mai, ia sili. Lona uiga, ia matua leoleo lou loto. Nai lo le leoleoina o mea uma. Ua a lelei na leoleo le loto, aleluia, se manuia mea uma. A lelei na leoleo le loto, ke iloa e pei o le selo o mea uma e te faia i totonu o le galuega a le Atua, ma lau auaunaga i le Atua, aisea? Leaga e lelei le loto. Leaga e fai mai o i ina e tupu mai ai le amio. Ia foi la lea ia lelei le amio, aua i ina e aliali mai ai le mea lea taoto i le loto o le tagata. Aleluia. Faatalofa i le isi tagata, viia le Atua. Amene. Ieremia le mataupu e 17 fuaiupu e 9. E sili le faaoleole o le loto i mea uma, ma ua matua leaga lava. Po o ai na te mafaia ona iloa? Fai mai e leai se isi mea e sili ona faaoleole nai lo le loto o le tagata. O le mafuaaga lena e lelei fai mai le upu a le Atua, ia sili ona leoleoina le loto leaga o le mea e faaoleole. Aleluia. O le taimi ua fire mo le Atua, o le taimi ua ua expire. Ae mafua mai mea uma na o i totonu o le loto o le tagata. Aua e lelei loa le loto o le tagata e te vaai i le viiga i le Aso Sa oka, le siva latou, o le pese, aleluia, o le aleluia, o le osana, e te vaai i le see o le lalo, amene. Ae se i oo ia la na afaina le loto, e fa le leo o le worship leader. A la e tutu faapenei pe le iloa pe faalii. Aleluia. Aisea? Leaga e fai mai le upu a le Atua, e faaoleole le loto. Ae a lelei lana leoleoina, faafefea na leoleo? Leoleo i le upu lea a le Atua. O lou toaga e faitau le upu lea a le Atua, aua e te toaga e faitau mo mea o mea foi i totonu o le mo le Facebook. Aleluia. Pei lava ua ou tu i lou vae i lenei taeao. A. Aua o isi a oo ina e le moe i le vaavaaiga mo le Facebook. Amene. Ua moe uma le aiga, a la e te vaai atu lava i le potu, la e PMM mai se mea i totonu o le potu. A o la e matamata i mo mea o le mea o le Facebook, faitau notes la i ai, o mea o mea o komeni a tagata, o TikTok, po o a ea isi mea la i luga. Aleluia. E oo la ina sau e tapuai i le Aso Sa, na o mea TikTok la i le mafaufau. Ua fiu la le taitai viiga e tau faamumu oe, aleluia, a o la e sau le mea i lou mafaufau. Ke fiu o lulu faapea, aleluia, ke faaku pei o se, pei o se mea foi lea o se ata faaemo la e sau i mea sa e faitau ai. E oo foi la lou loto matua afaina. Ae a oo ina faatumu oe i le upu lea a le Atua, te iloa oe e le mafai ona gaigoi le Agaga Paia o le Atua e aunoa ma le upu a le Atua. O le upu a le Atua e mafua ai ona gaigoi le Agaga Paia o le Atua i totonu o le loto o le tagata. A oo la ina e faitau le upu a le Atua, lalo le fai mai le Afioga Paia a le Atua. Aleluia! Le tala a le Aposetolo o Paulo i lona atalii faaleagaga o Timoteo, Timoteo, e aoga le upu ia te oe. E le gata e aoai, e faatonu, e faapotoina ai oe i le amiotonu a le Atua, ae le gata ia te oe, e oo foi i le au paia a le Atua. A talanoa i le au paia a le Atua, o lo o talanoa i le Ekalesia a le Atua, o e ua uma ona faatauina i le toto o le Tamai Mamoe. Aleluia, fai mai, e aoga i ai le upu a le Atua. Faapoto ai, e aoai ai, e faatonu ai foi, ina ia faatumuina i le amiotonu a le Atua. Aleluia. Ieremia, le tusi a Kolose le mataupu e 3 fuaiupu e 15. Ia pule foi le filemu mai le Atua i o outou loto, o le mea lea ua valaauina ai outou e fai ma tino e tasi, ma ia outou saga faafetai. Fai mai ia pule foi le filemu o le Atua i o tatou loto. Aleluia. O le mea lea ua valaauina ai outou e fai ma tino e tasi, ma ia outou saga faafetai ai i le Atua. Aleluia. Le Ekalesia e le mafai ona fusia i tatou e avea o se, ma se aiga e loto e tasi. Amene. Pe a leai le filemu o le Atua i o tatou loto. Aleluia. Le faatusa i ai e le Afioga Paia a le Atua fai mai, aleluia, faatusa i le maea sautua tolu. Fai mai e le vave motusia. A o lo o talanoa i le mea taua o le unity, po o le loto e tasi i totonu o le aiga o le Atua. Amene. Lea la fai mai, a oo la ina pule le filemu o le Atua i le loto o le tagata auauna i le Atua, ona maua lea i tatou le loto e tasi. E fiu la le alii o le lalolagi e lulu i tatou, e fiu le tiapolo e faalavelave, na te le manumalo, aisea? Ua fusia i tatou le loto e tasi, aisea? Ona o lo o i ai le filemu o le Atua i o tatou loto. Taua lena. Ioelu lou mataupu e 2 fuaiupu e 13. Ia outou saeia o outou loto, ae le o outou ofu, ma toe foi ia Ieova lo outou Atua, auā e alofa fua ma alofa mutumutivale o ia, e telegese lona toasā, ua tele foi lona alofa, e salamo ia ona o le leaga. Fai mai e outou saeia outou loto, ae aua le saeia outou ofu. Tala lea a le Atua na fai ia Isaraelu. Ia sili atu ona saei tulou le loto o le Isaraelu nai lo le saei o lona ofu. Aleluia. Aisea? Leaga o le loto lea e siaki mai ai e le Atua le tagata. Le ala foi lea na ala ai ona alu ia Samuelu e filifili se tasi o le fanauga a Iese e fai ma tupu o Isaraelu e suia Saulo. Aua'i mai le fanauga, le fanau lenei a Iese, ae fai mai le tala a le Atua, Samuelu, ou te le vaai e pei ona ou vaai o le tagata. O le tagata e vaai i le tino, a o au ou te silasila i le loto o le tagata. Te iloa oe o tofiga a le Atua e eseese ma tofiga a le lalolagi. Tofiga a le lalolagi e totofi oe i lou atamai faale-tagata. Totofi oe i ou qualification. E le o se mea la ou te faapea atu a mea leaga. Amene. A o le tofiga a le Atua e afua mai i le loto o le tagata. E amata mai i ina. Aua po o le a le atamai o le tagata i le tino lenei, a le lelei le loto o le tagata, e le manuia le valaau a le Atua i lona olaga. Amene. O le a le matautia, haleluia, o le poto ma le atamai o le tagata, ae a le lelei le loto, haleluia, e le mafai ona fua mai se fua aoga mo le Atua. Fai mai le tala a le Atua Samuelu, ou te le vaai e pei ona vaai o le tagata. O le tagata e tilotilo i le tino, a o au ou te silasila i le loto. Haleluia. Lea la e fai mai le tala a le Atua, Isaraelu, ia saia outou loto. Amene. Lona uiga o le upu saia outou loto, ia tatala mai outou loto i le Atua. Faaavanoa outou loto se i afio ai le Atua. Faapena le faamoemoe o le Atua i lana fanau. A oi na afio le Atua ia te oe. Amene. E avea i tatou o ni auauna e faapena ona faaaogaina e le Atua. O le manatu muamua la lea na fai ai Solomona ia Tavita ia Solomona, fai mai, ia e iloa le Atua o lou tamā. Acknowledge the God of your father. Ia e iloa. E le o talanoa la Tavita i lona atalii, i lona iloa, i lona mafaufau. Ua i ai le taimi e iloa ai le tagata le Atua na o lona mafaufau. A oo loa la ina oo mai luitau o le olaga, amene, ona alu ese loa lea ma le Atua, aisea? Leaga na o lona mafaufau lava la na te iloa ai le Atua. A o le iloa lea e manao Tavita ia iloa ai e lona atalii o Solomona le Atua, ia iloa Solomo, e Solomona le Atua mai totonu o lona, lona loto. Amene. Ua ona iloa e Solomona le Atua mai totonu o lona loto. Te iloa oe, e faamuamua e Solomona le Atua. E leai foi se mea e solomuli ai Solomona i so o se mea e fetalai ai le Atua. E usitai foi la Solomona i le Atua. Aleluia. A o le manaoga foi lena o le Atua ia i tatou. Ia tatou iloa le Atua mai totonu o tatou loto. A tatou iloa le Atua mai totonu o le loto o le tagata, ona ia faia lea o mea e sili atu ona fiafia i ai le Atua. Aleluia. Faataoto i lou mataupu e 3, fuaiupu e 5 ma le fuaiupu e 6. Ia e faatuatua iā Ieova ma lou loto atoa, ae aua le faalagolago i lou lava atamai. Ia e manatua o ia i ou ala uma, ona faatonuina ai lea e ia lava ou ala. Fai mai, ia e faatuatua iā Ieova ma lou loto atoa, ae aua e te faalagolago i lou lava atamai. Aua e alualu lava le poto o le tagata uma. A o le poto mai le Atua, aleluia, o lo o gaigoi mai ai le mana o le Atua ia te ia. Fai mai lea o le tala a le fuaiupu le 6, fai mai, ia e manatua o ia i ou ala uma. Manatua o ia i ou ala uma. O ai le ia lea e talanoa i ai i? O le Atua. Fai mai ona faatonuina ai lea e ia lava ou ala. Ae manatua la le Atua. O le ata o lou faatagaina o le Atua e sau e faatonutonu folau i lau savaliga. Ua e faatagaina le Atua e sau na te taitai ia te oe ma lou aiga. A oo la ina taitai e le Atua o tatou ala, ona manuia lea o so o se mea tatou te faia le Ekalesia. Aleluia. Ae vaai ai i le Afioga Paia a le Atua, fai mai, ia e, mea muamua, ia e manatua. Ona faamanatua o ia i ou ala uma, ae te le i faia foi se faaiuga, ia e fesiligia le Atua. Faapena ata ma foliga vaaia o le tagata na te manatua le Atua. So o sana faaiuga, so o se mea na te faia, na te faamoemoe i le Atua, e faasino mai, e faatonu mai e le Atua. Aleluia. Aua o le tele o tagata, fiafia tele i le mea lea ua fai mai le Atua. E ua fai mai le Atua, o makou lea la o i fea. Amene. Ia na oo loa lea ina faaletonu le mea na oi. Amene. Fai mai e ua toe sui foi le mafaufau o le Atua. Aisea? Aua foi e le i faalagolago, e le i tatala lona loto e taitai o ia e le Atua. Amene. Ae so o se taimi lava e te faalagolago ai i le Atua ma tatou faamoemoe i le Atua, ona sau lea o le Atua e faataitai ma faatonu mea uma. A oo la ina faatonutonu ma taitai e le Atua o tatou ala, te vaai ai e manuia mea uma. Te iloa o le Salamo a Tavita i lona mataupu muamua fai mai e faapei oe o se laau la e toto i tafatafa o le vaitafe. E fua mai ona fua i ona lava tau, e le toulu ona lau, ae manuia mea uma na te faia. A o lo o talanoa i le tagata e mulimuli le Agaga Paia o le Atua. A talanoa i le laau o lo o talanoa ia te oe ma au. A talanoa i le vaitafe la e toto ai o lo o talanoa i le Agaga Paia. Aleluia. A o le tagata e faalagolago ma taitaiga e le Agaga Paia ona ala. Aleluia. So o se mea na te faia e manuia. So o se mea e tago i ai ona lima e manuia. So o se mea e savali ai e manuia. Aisea? Aua o lo o taiala le Atua ia te ia. Aleluia. Aleluia. Tesalonia le mataupu e 4 fuaiupu e 3. O le finagalo foi lenei o le Atua, ia faapaiaina outou, ina ia faamamao outou ma le faitaaga, ia taitasi outou mai loa ona fai o lana lava ipu, ma le faapaiaina, ma le tauleleia. Amene. Fai mai le tusi i le Tesalonia, fai mai, o le finagalo foi lenei o le Atua, ia faapaiaina outou, ina ia faamamao outou ma le faitaaga. Ia ou te iloa e le toe i ai nā mea e tatau ona toe aliali i totonu o le Ekalesia a le Atua. Aisea? Leaga o manaoga ia a le alii o le lalolagi. Pena foi tatou talavou, aleluia, leaga o le osoosoga lea o lou soifua malosi, o lo o matua saili ai lava le Atua e faaaoga lou ola mo ia. A o le osoosoga foi lea o le malosi o tatou le fanau, o lo o matua matau lava oe le tiapolo i le taimi e faaaoga ai oe. Aleluia. O lo o saili mai foi le alii o le lalolagi. Ae vaai la ia i, fai mai ia taitasi outou, ma ia iloa ona fai o lana lava ipu ma le faapaiaina ma le tauleleia. Ia faapaiaina la tatou. O tatou o ipu o mea i luma o le Atua. Ia avea foi o tatou o ni ipu e tauleleia. Aleluia. Tauleleia i luma o le Atua. Leaga e le mafai ona tuua faatasi e le tagata mea a le lalolagi ma le mamalu o le Atua i lona olaga. Faafefea ona faamaonia lena mea? Le taimi na ave ai e Filisitia le ato laau o le Atua ma tuu i lalo o le latou tupua foi lele o ai? O Takono. E o atu Filisitia i le aso na soo ai, o le a le mea ua tupu ia Takono? Ua fao mai Takono. Ua po i lalo e le Atua. Toe atu foi lea o le nuu toe faatu i luga ia Takono, toe tuu ai lava le ato laau o le Atua, o le ato o le mamalu o le Atua. Oo i le aso e soo ai uma ona fao ia Takono, a o le a le mea ua tupu ia Takono? Ua matua salalau tasi ia Takono. Aisea? E le mafai ona tuua faatasi e le tagata mea a le Atua ma mea a le lalolagi i lona olaga. E le mafai ona ninia faatasi e le tagata le faauuga ma le Agaga Paia o le Atua la ia te ia ma mea a le lalolagi. Aleluia! Le uiga o le tala a le Afioga Paia a le Atua, fai mai ia taitasi outou ona iloa ona faapaiaina o lana ipu, ina ia avea o se ipu e tauleleia i luma o le Atua. Foliga vaaia ia o le tagata na te iloa le Atua. Roma i lona mataupu e 10, 2 Timoteo i lona mataupu e 2, fuaiupu e 20 ma le fuaiupu e 21. Ae le na o ipu auro ma ario ua le faletele, a o ipu laau uma o mea, o isi ua tauleleia, a o isi ua tauleagaina. O lenei, ai se tasi e faamama ia te ia ai nei mea, e fai o ia ma ipu e tauleleia, e faasaina, e aoga foi mo le Alii, ua saunia mo galuega lelei uma. Amene. Ae vaai le fuaiupu e 20. Fai mai ae le na o ipu ario, auro ma ario ua i le faletele, a o ipu laau ma o mea. Fai mai lea o le mea mulimuli, o isi ua tauleleia, a o isi foi ua tauleagaina. A talanoa le faletele le Ekalesia, o la e talanoa i totonu o le tatou Ekalesia. A talanoa i ipu, la e talanoa ia te oe ma au lea i totonu o le Ekalesia. A o le mea la lea e tupu, fai mai, o la e silasila mai le faiipu o mea, sole e i ai ipu lelei, e i ai foi ipu e le tauleleia. E le lilo se isi i le Atua. Praise the God. Aleluia. E leai ma se isi e lilo i luma o le Atua. Ae fai mai e fa ipu lea ia i totonu. O le ipu auro, o le ipu ario, o le ipu o mea ma le ipu laau. Ae vaai la i ai le fuaiupu lena e 21. O lenei, ai se tasi e faamamā ia te ia ai nei mea, e fai ʻo ia ma ipu e tauleleia, e faasaina, e aogā foi mo le Alii, ua saunia mo galuega lelei uma. Ai se tasi, ai se ipu na te faamamā ia te ia ai nei mea uma, fai mai e avea o ia o se ipu e tauleleia, e faasaina e le Atua mo ana galuega lelei uma. E le o ipu uma. Ae fai mai o le ipu na te iloa ona faamamā ia te ia. O le talanoa i le tagata e savali ma ola i le upu lea a le Atua. O ia o le ipu e tauleleia, so o se mea tautala i ai le Atua i lana upu, e taumafai e savali ai, e ola ai, e le gā o le tautautala i le upu a le Atua, ae ola ai. Ona avea lea o ia o se ipu e tauleleia. E fua mai foi la fua faaleagaga i lona olaga. O le ata lena o le tagata na te iloa le Atua. Mai o le tagata na te iloa na faamamā ia te ia ai nei mea uma. O a mea uma ia talanoa i ai? Talanoa i tuinanauga o le tino. Talanoa i manaoga o le tino. Talanoa, haleluia, i manaoga o mata. Te iloa oe o le vaai o mata o le tagata o le faitotoa lea o le loto. Haleluia. Te iloa oe le matautia o le faauuga sa i luga o le tagata lenei o Samasoni. Ae na faaletonu le valaau a le Atua ona e amata mai lana vaai. Haleluia. Haleluia. O le tagata sa fai le feagaiga a le Atua ma lona tamā le toeaina o Manoa. Fai le Atua iā Manoa i le taimi na fanau mai ai Samasoni. Le atu, Manoa, ou te manao ina ia fai le ta feagaiga. O lou atalii lena, aua ne i otia lona ulu. Amene, o ia o lau faanaseri. Tupu Solomona ia Samasoni, e leai ma se tasi e mafai ona faafetoa ia. Fiu Filisitia e taumafai se auala e faatoilalo ai Samasoni, e le mafai ona toilalo le tamaloa aisea, ona o lo o ia te ia le faauuga a le Atua. Ae i ai le aso na alu atu ai Samasoni, talepe uma faitotoa o le pa foi lea, pa a foi lea Filisitia, ona alu lea o Samasoni ma amo le ia pa ia o faitotoa o le pa, a o faitotoa fai mai e mamafa. Amo e Samasoni i luga o le mauga, aleluia, aisea, ona o le faauuga ma le mana o le Atua la ia te ia. E oo la i luga Samasoni, ae ona iloa mai le fafine talitane tulou, le fafine lenei o Talila, i lalo o le vanu, la e tutū atu ai, aleluia. Tosina le i ai o lana vaai. Lea la na sau ai loa Samasoni ia. Ia faasufi sa faasufi ai teine o Talila. Amene. Ae ma le leiloa e Samasoni, o la e faaaoga e Filisitia Talila e sue ai se auala e fasioti ai Samasoni. Amene. Te iloa oe i ai mea e pei e matagofie e lau tilotilo. Aleluia. A e le lelei la lau vaai faaleagaga, e te le iloa le mea la e taoto mai tua atu. Masani na fai lau tala lea i le matou ekalesia. So o se mea e tupu, aua e te tilotilo faaletino, leaga e tupu ai le tiga o lou loto. A ia e tilotilo faaleagaga, po o le a le mea leaga e igoi mai ai le agaga o le Atua. Le ala na vaai atu a Samasoni i le fafine lea. Alu ane loa i lalo, ua manao i ai le fafine talitane lea, tulou lava le paia o le Atua, o Talila. Ma le leiloa e Samasoni, o le mailei le mea lea ua tatau. Faasufi, faasufi a le fafine lea. ia Samisoni, seia oo ai na tau e Samisoni le mea sa faasa e le Atua ia te ia. Fai mai le tala a Samisoni i le fafine lea o Talila, tago e oti ese se fili e tasi o lou lauulu. A o le mea na faasa e le Atua. Na uma loa ona oti avane ma mea o maea saisai ai. O i ina e fua ai le malosi lea ia Samisoni, o le taimi e momoku ai Samisoni filifili ma maea. Fai mai loa ma le fafine o Talila, oki a, na ua omai Filisitia. E toe faalo atu lima o Samisoni, ua leai se malosi ia te ia. Te iloa o le taimi e afio ese ai le Agaga Paia o le Atua mai le tagata. Ke fiu e fai se mea e le toe manuia. Sa e pese faauiga lou leo e fekagisi tagata i lau pese, tulou. A ua e fiu e toe pese ua le toe ila se isi i le pese, aisea? Ua alu ese le Atua. Lea e talanoa i tagata e alu ese ai le faauuga a le Alii. Samasoni o ia le toa tautaua i lena vaitaimi, le taimi na alu ese ai le Agaga Paia o le Atua, ua le mafai e Samasoni se mea. Te iloa la le mea na fai e Filisitia. Na na omai a Filisitia saisai Samasoni, ae a? O le mea muamua na fai e Filisitia o le a? Sali ese ona mata. Leitioa fai mai le tala a Iesu, e sili lou alu i le lagi ma le mata e tasi po o le mata ivi, nai lou alu ma mata e lua i Kena po o Seoli. Taua ia o le faapaia, leaga a le lelei mea e vaai ai mata, lea e tau foi le fanau, amene. Pei ona ou fai atu i le taimi muamua, o nisi o fanau e fiafia e matamata mo mea o Facebook. Aleluia. Koe siaki lelei pe o sao mea ia e matamata ai latou. O i ina e amata ai ona vali mai e le alii o le lalolagi le faitotoa. Amene. E faaleagaina ai o latou olaga. O nisi foi taimi ua tausolomua foi i tagata matutua. Amene. A o le taua ia, le faapaia o le vaai faaleagaga. Ona o lea ua afio mai, ua latalata le afio mai o Iesu. Tapena lelei tatou. Aleluia. Roma i lona mataupu e 12 fuaiupu muamua ma le fuaiupu e 2. O lenei le ausoe ou te aioi atu ia te outou, ona o le alofa mutimutivale o le Atua, ia outou tuuina atu outou tino i le Atua, o le taulaga ola, ma le paia, ma le malie, o le mea lea e tatau ai ona outou faia. Aua foi tou te amio faatasi ma lenei lalolagi, ae peitai, ia liliuina le toe fuataina o outou loto, ne i outou suesue pe se a le finagalo o le Atua, o mea ua lelei, ma le malie, ma le atoatoa. Haleluia. Fai mai o lenei le ausoe, ou te aioi atu ia te outou i le alofa mutimutivale o le Atua. Ia outou tuuina atu outou tino i le Atua o le taulaga ola ma le paia. Amene. Ma le malie o le mea lea e tatau ona outou faia. Faafefea ona tuuina atu o tatou tino o se taulaga? Lona uiga, ia faapaia tatou. La e talanoa i le ola faapaiaina. Ola mamā i luma o le Atua. Ina ia mafai ona tuuina atu i tatou i luma o le Atua. Aleluia. O se taulaga e malie i le Atua. Le la e fai mai la ma le mea mulimuli, fuaiupu e 2, fai mai, aua foi tou te amio faatasi ma lenei lalolagi. O le upu la e sau i ai i le amataga, o le aua, lona uiga, o la e faatonu mai. Aua. Aua ne i o tatou amio faatasi ma le lalolagi. A o lea e talanoa le aposetolo o Paulo i le Ekalesia a Iesu Keriso. E le o talanoa le fuaiupu lea i tagata o le lalolagi, a o lea e talanoa i le tagata ua na iloa le Atua, ua ia talia le faaolataga a le Atua. O lea e talanoa i le Ekalesia a Roma, o e ua uma ona faapaiaina e le Agaga Paia. Lea foi e talanoa i lenei taeao. Tatou o le Ekalesia ua uma ona faatau e le Atua. Talanoa i le upu Ekalesia, lea talanoa ia te oe o le tagata ua fanau ai Keriso i totonu o lou olaga. Amene. O le tagata ua ia taliaina le faaolataga. O le tagata ua avea Keriso, ua ola ai le Agaga Paia, afio ai le Agaga Paia, o ia lena o le Ekalesia lea e saili mai i ai le Atua. Lea la e manao le Atua ia faapaiaina, ina ia tuuina atu oe o le Ekalesia, e leai se ila, leai se maanuminumi i luma o le Atua. Amene. Lea la e fai mai, aua foi tou te amio faatasi ma lenei lalolagi, ae peitai, ia liliuina i le toe fuataina o outou loto, ina ia outou suesue pe se a le finagalo o le Atua. Fai mai laia, o le finagalo o le Atua o mea lelei lava, o mea e malie, o mea e matagofie ma atoatoa, mea e aumaia e le Atua. Aleluia. Lua, fai mai, ia e auauna i le Atua ma lou loto atoa, ma lou mafaufau atoa. Haleluia. Muamua Nofoaiga a Tupu i lau mataupu e 28 fuaiupu e 9. O oe foi Solomona e lou atalii e, ia iloa e oe le Atua o lou tamā, ma auauna ia te ia ma le loto atoa, ma le loto fiafia, aua e suesue e Ieova o loto uma, ma ua silafia o mafaufau uma o manatu. Afai e te saili atu ia te ia, ona e maua ai lea o ia, ae afai e te tuua o ia, ona tuulafoaiina lea o oe e ia e faavavau. Amene. Tala lena a Tavita na fai i lona atalii o Solomona. Fai mai, ia e auauna i le Atua ma lou loto atoa, ma le loto fiafia. Aua foi tatou te auauna i le Atua ae le o i ai le fiafia i lou loto. So o se mea ua valaau ai le Atua, fai ma lou loto fiafia le Ekalesia. Aua ne i faia foi lea ma le loto le fiafia. Amene. Aua e le faamanuia ai le Atua. Aleluia. Le a lava mea, le a le valaau a le Atua, tago e fai ma lou loto fiafia. Tago e matua, aua le faatumutumulima. Amene. Tago e matua fai faalelei. E faamanuia ai le Atua ia te i tatou. Aleluia. Na fai mai, aua e suesue Ieova o loto uma. E suesue Ieova i le loto o le tagata. Le loto e faatino ai e le tagata se mea, silafia e le Atua. Mai le tupu o Tavita, le Atua, a o le i tautala lou gutu e tau atu se upu ia te oe, ua e silafia ma mao mai ou manatunatu. Aleluia. Ae afai e te tuua, fai mai laia, afai e te saili atu ia te ia, ona e maua ai lea. Ae afai e te tuua o ia, ona tuulafoaiina lea o oe e ia e faavavau. Kenese i le mataupu e 6 fuaiupu e 9. O tala lenei ia Noa. O Noa o le tagata amiotonu ia ma le sao i e tupulaga mai ia, sa la feoai o le Atua ma Noa. Aleluia. Sa saili e le Atua se tagata na te faaaogaina e fausiaina le vaa lea pei ona manao i ai le Atua. Ae fai mai ua ia maua le tagata o Noa lona igoa, o ia o le tagata amiotonu. Aleluia. Lea la e fai mai la le mataupu e 7 fuaiupu e 5. Na faia foi e Noa e tusa ma mea uma na poloai atu ai Ieova ia te ia. Fai mai na faia foi e Noa e tusa ma mea uma na poloai atu ai Ieova ia te ia. O le mea muamua, o le ata na fau ai le vaa, o le ata na ave i ai e le Atua. Mea lona lua, na faia e Noa le vaa e tusa ma le faatonuga a le Atua. Haleluia. Faapena le ata o le tagata e auauna i le Atua. Le a lava le mea e fetalai ai le Atua, ia e faia ma le loto fiafia. Faia foi ma le mautinoa ua finagalo ai le Atua ia te oe. Aua e te faataga faia foi lau auaunaga i le Atua. Fai ma le loto atoa ma le loto fiafia. Faataoto e 23, fuaiupu e 26. Lou atalii e, aumaia lou loto ia te au, ma ia fiafia ou mata i ou ala. Mai lou atalii e, aumaia lou loto ia te au. Ma ia fiafia ou mata i ou ala, i ou ala. Aumai lou loto ia te au, ma ia fiafia ou mata i ala o le Atua. Haleluia. E ese le manaia o lea faamalosi. Fai mai ia aumai lou loto. I lona uiga, ia pipii lou loto i le Atua. Ia fiafia foi o tatou mata i ala o le Atua. Haleluia. Manatu mulimuli po o le manatu e tolu. Na fai ai Solomona ia Tavita i lona atalii. Fai mai, Solomona lou atalii, ia e saili le Atua. Sika. Aua e le mafai ona gaigoi le Atua, seivagana ua e saili atu ia te ia. Te iloa oe le Ekalesia, le faatali le Atua ia tatou. Pe ana ou taua i se tasi aso, o le Atua e faaaloalo i le loto faitalia o le tagata. E amanaia tele e le Atua. A o lou saili atu i le Atua, e mafai ai ona e tusa o le ata ua e fai atu i le Atua, le Atua ou te le mafaia se mea, ae ou te momia oe. Aleluia. A o le mea lea na fai ai Solomona, ia Tavita ia Solomona, Solomona, ia e naunau e saili i le Atua. Aleluia. A e saili i le Atua, ona e maua lea. Praise the Lord, thank you Jesus. I le tusi le Alelua le tupu i le mataupu e 13 fuaiupu e 18 19. Ona fai atu ai lea o ia, tago ia i u. Ona tago ai lea o ia, ona fai atu ai lea o ia i le tupu o Isaraelu, sasa ia le eleele, ona sasa ai lea e ia faatolu, ona tuua ai lea, ona ita ai lea o ia i le tagata o le Atua ua faapea atu ai, ana e sasa faalima, pe faaono, po o penā e te fasia Suria, seia faaumatia ai, a o lenei na o le faatolu e te fasia Suria. O lo o talanoa i le tupu foi lea o Isaraelu, le tamaloa foi lea o Ioasa, o le tala malamalama. Ina ua faalogo Ioasa o le a sitaua mai Suria ia Isaraelu, ona alu lea o Ioasa ia Elisaia le auauna a le Atua. E alu atu la Ioasa o lo o ua taoto Elisaia ua maua le toeaina i le mai foi lea, fai mai o le mai lava lea na maliu ai. Ae na ala na alu Elisaia, na alu e manao i le faauuga e fasia'i Suria. Ae alu atu fai i ai le tagata o le Atua, tago i le u lena i lou lima, susue le faamalama i le itu i sasae, ona e tago le fana. Na uma na fana le u lena, fai atu lea o le tagata o le Atua ia Ioasa, o e iloa le u lena, o le ata lena o le faaolataga la faia e le Atua mo Isaraelu. Sa i ai le manatu o Ioasa, ai na o le pau lena. Liliu Ioasa la alu e toe fai atu le tagata o le Atua, faatali tago i isi u na i ou lima, sasa ai le palapala. Na o le faatolu lava na sasau le tā a Ioasa i le palapala, ona tutū lea. Ae vaai la i ai le fuaiupu lena ina fai mai ona ita ai lea o le tagata o le Atua. Faapena uma le tagata auauna i le Atua. Tele o tagata e faapena. E naunau le faauuga. E naunau le faatumuga le Agaga Paia, ae paia e sasana au le palapala. Aleluia. Fai mai le tala a le tagata o le Atua, tala a le perofeta o Elisaia ia Ioasa, Ioasa, ana e sasa seia ou taofi atu faafitu pe faaono seia ou taofia. Lona uiga, e te matuā faaumatia lou fili. Ae na o le faatolu ana sasa, lona uiga, na o le faatolu ana e malo, ona e faiaina ai lea i lou olaga atoa. Te iloa oe, atonu foi o la e mafaufau Ioasa, o le a le fesootaiga o le sasa o au i le palapala ma le mea lea e manao ai. Amene. E i ai le taimi e taumafai ai le tagata e fika i lona mafaufau, mea e faia e le Agaga Paia. Haleluia. E i ai le taimi e taumafai ai tagata e fika i lona mafaufau faaletino, mafaufau faaletagata, le gaigoi mai a le Agaga Paia o le Atua. O lea talanoa Elisaia ia Ioasa i le mea lea gaigoi atu ai le Agaga Paia ia te ia. Amene. Te iloa ola, na alu lava i Elisaia i le tuugamau ma le faauuga, e le i maua Ioasa. Aleluia. Vaai le tagata o le Atua ne i alu i le tuugamau ma le faauuga e tele maua. Amene. Vaai le tatou tamā ne i alu o ia ma ave le faauuga a le Atua, ae sa e mulimuli ai nei tausaga e fia. Aleluia. Saili le Atua. Sasa au au palapala. O le ata lena o le tagata e saili le Atua. O le au muamua, toaga e faitau le upu lea a le Atua. Lua, tatalo. So o se kerisiano lava e le fiafia e tatalo, o le kerisiano faiaina. O le isi au toaga e napogi. Amene. Ua tele o taimi e manao i le anapogi, i le faauuga e le manao e anapogi, e le manao foi e tatalo. E le manao e faitau le upu a le Atua. Atonu foi le fai anapogi a le Ekalesia, a o la lava e tausami lava le isi. Tulou. Aleluia. A lea fai mai e suesue e le Atua loto uma. A o le tagata ia e naunau i le Atua, fiafia e sasa ana au i le palapala. Aleluia. Salamo le 14 fuaiupu e 2. O loo silasila mai Ieova mai le lagi i le fanau a tagata, ina ia silafia pe i ai se tasi ua poto, se ua saili i le Atua. Haleluia. Fai mai o la e silasila mai le Atua i le lagi i le fanau a tagata i le lalolagi. A o le tagata la e saili mai ai le Atua, fai mai o le tagata e poto. A o le tagata poto lea e talanoa i ai le upu, le fuaiupu lea, o le tagata e saili i le Atua. La la e silasila mai le Atua i le lagi i le fanau a tagata. O tatou o fanau a tagata. Po o i ai se tasi o fanau a tagata e poto, o le tagata e naunau e saili i le Atua. Amene. Pe a ona ou fai atu e le mafai ona gaigoi mai le agaga o le Alii, pe a ou le saili ia te ia. Fiafia foi le Atua e faamanuia ma galue ma faapena ona taitoaluaina le tagata e saili ia te ia. Faataoto e 28 fuaiupu e 5. O tagata amio leaga latou te lē lagona le faamasinoga, a o e saili ia Ieova, ua latou lagona mea uma. Fai mai o le tagata amio leaga, na te lē lagona le faamasinoga. Na te le iloa le aso o le Atua. Na te le malamalama i le taimi e afio mai ai Iesu Keriso. O le tagata amio leaga lea e talanoa i ai i, e le o le fasi o le tagata, o le tagata e le fiafia i le upu a le Atua. O le tagata e le ola i le upu a le Atua. Fai mai la, na te le iloa le aso o le faamasinoga a le Atua, na te le iloa le aso e afio mai ai le Alii Faaola, e siitia le Ekalesia a le Atua, a o le tagata saili i le Atua, na te iloa le Atua. Mai a o e saili ia Ieova ua latou lagona mea uma. Auā foi e faaali i ai le Atua. Faaali i ai le agaga paia o le Atua. Mataio e 6 fuaiupu e 31, 32. O lenei, aua ne i outou popole ma faapea ane, ni a mea tatou te aai ai, ni a foi mea tatou te inu ai, ni a foi mea tatou te ofu ai. Auā o mea uma ia ua sailia e nuu ese, auā ua silafia e lo outou Tama o i le lagi, e aogā ia mea uma iā te outou. A ia outou muaʻi saili le Malo o le Atua ma lana amiotonu, ona faaopoopoina atu lea o ia mea uma iā te outou. Amene. Fai mai aua tatou te popole ma faapea ane ni a ni mea tatou te aai ai. Ni a foi mea tatou te inu ai. Ni a foi mea tatou te oofu ai. Auā o mea uma ia o lo o sailia e nuu ese. Fai mai lea o le fuaiupu mea mulimuli, fai mai auā ua silafia e lo outou Tama o i le lagi, e aogā ia mea uma iā i tatou. Ae i ai le mea o lo o moomia ona tatou faia, ona aumai lea e le Atua mea ia. Aleluia. Lea la e fai mai le fuaiupu e 33 lea o le a toe faitau mai. A ia outou muaʻi saili le Malo o le Atua ma lana amiotonu, ona faaopoopoina atu lea o ia mea uma iā te outou. Mai a ia tatou muaʻi saili le Atua ma lana amiotonu, ona faaopoopo mai lea e le Atua o ia mea uma. Talavou, a faapea lava na e tau vaavaai lava se Miss Right ma se Mr Right, saili muamua le Malo o le Atua. Faamuamua le Atua, ona tapena lea e le Atua mea uma. A tapena e le Atua le tofi lelei mo oe, amene, o le tofi e le fula ai lou mata. O le tofi foi e le o atu ai ou matua e aumai lau ato la e taatia i fafo. Pe a oo ina e saili i le Atua. A vaai fai mai e silafia e le Atua e aoga na mea uma ia i tatou. Ae fai mai le tala a Iesu, saili muamua le Atua. Saili muamua le Atua ma lana amiotonu. O le a la le mea e faia e le Atua? Ona faaopoopo lea i ia mea. Aleluia. Aua e te vavevave, whanau. Saili le Atua, tapena e le Atua le tofi lelei mo oe i le lumanai. Aleluia. O lau foi tala lea e fai i si au foi whanau i o le matou galuega. Aua e te vave oso. Vaai mai mo le i'a o le papau. Na ona oso lava ua fiki i luga o le papau. Ae faamoemoe ma e faamuamua le Atua i lou olaga. Tapena e le Alii manuia. Aleluia. Ae vaai la i ai i le muamua Peteru i 3 fuaiupu 12. Aua o fofoga o le Alii o lo o faasaga ia i amiotonu, e liliu mai foi ona fofoga iā latou faatoga, a o fofoga o le Alii o lo o faasaga ma le toasa i e fai amio leaga. Amene. Fai mai, auā o fofoga o le Alii o lo o faasaga i le tagata amiotonu. E liliu mai foi ona fofoga ia latou faatoga. Lona uiga so o se taimi e valaau ai ma saili atu ai le tagata amiotonu, e faalogo mai le Atua. A o fofoga foi o le Atua, fai mai o la e faasaga ma lona toasa i le tagata amioleaga, le tagata e le ola i le upu a le Atua. E le o faasaga la i ai fofoga o le Atua ma le manuia, a o lo o faasaga i ai ma le toasa. Amene. O le tusi mulimuli i Tusi Salamo e 34 fuaiupu e 4. Na ou saili atu iā Ieova, ona tali mai ai lea o ia ia te a'u, ma na laveaina a'u ai mea uma na ou fefe ai. O upu ia a le tupu o Tavita. Sa i ai le taimi na fefe ai Tavita ona o manatu o tagata. Ae fai mai le i tala a Tavita, ai le taimi na ou saili ai i le Atua. Amene. Ona tali mai lea o le Atua ia te ia. E le gata ina tali mai le Atua i le mea na valaau ai Tavita, ae na afio ane le Atua e au iā Tavita. Amene. I le mea sa fefe ai Tavita. O le a foi se mea e te atuatu vale ai i nisi o taimi, aua o lea tatou te i le lalolagi. E i ai le taimi e oo mai ai mea a le lalolagi i o tatou olaga, ke faalogo atu pe ua amata ona e atuatu vale. Aua ne i galo la e faatali le Atua ia te oe. Te iloa o le taimi e te alaga ai, e afio mai ai le agaga o le Alii. O le taimi e te saili ai i le Atua i se mea o lo o e moomia, e faasaga mai fofoga o le Atua. So o se taimi foi e te saili ai i le Atua i le faauuga, e te saili i le Atua i le faatumuga le agaga paia o le Atua, e faatumu oe le agaga o le Atua. E a lava se manaoga. Tala a le tupu o Tavita, Solomona, ia e manatua le Atua o lou tamā. Ma ia e auauna i le Atua o lou tamā ma lou loto atoa, ma lou mafaufau atoa. Ma le mea lona tolu, Solomona, ia e fiafia e saili i le Atua. A e saili, ona e maua lea. Faamanuia le Atua i lenei taeao i le tatou Ekalesia. Faafetai foi mo le avanoa. Pei au e fai ma avefeau o le upu a le Atua i lenei taeao. Haleluia. Tatou tulai mai lenei taeao. La ua e faalogo manino ai le upu a le Atua i le taeao lenei. E le tuuina foi le avanoa e alu afai o e lagonaina i le taeao lenei. Manaia lou susu mai luma nei. Fai se tatalo mo oe. Pe a e lagonaina le matagofie o le feau o le Atua i lenei vaega o le taeao. O le agalelei lena ma le faamaoni o le Atua. Lea ua fai mai e te tilotilo e te vaavaai lava o ia, aua e te suesue fua i se tagata. O le feau lena a le Atua i le taeao lenei. Aua e te vaai fua i ou autafa. Aua e te tilotilo fua i le isi tagata. E te tilotilo lava oe ia te oe. E le tuuina le avanoa lenei e alu. Tuuina atu a i ai se manaomia se tatalo, susu mai luma nei. O i ai le auauna a le Atua e faapena ona tatalo mo oe i lenei taeao. Sii atu ou lima. i lenei vaega o le taeao. Le matagofie o le feau taumolimoli a le Atua. Le agalelei lena ma le faamaoni lena o le Atua. E aumai e le Atua tagata e faapena ona momoli atu lana feau ina ia pai i lou loto i le taeao lenei. Hallelujah Lord, hallelujah Jesus. See atu ai ou lima i le taeao lenei, naunau lou loto. Faafetai i le paia a le Atua i le taeao lenei. Faafetai lana auauna i le upu a le Atua. Hallelujah Lord, hallelujah Jesus. Thank you Lord. E le umi le avanoa. Na le faalua na usu i le taeao lenei. Hallelujah Father. Hallelujah Jesus. Sau le taeao lenei, se a e manaomia se tatalo. Pai le agaga paia o lou loto i lenei taeao. Hallelujah. Thank you Lord. Hallelujah Jesus. Thank you Lord. Oh, hallelujah. And Lord, I've come to know the weaknesses I see in me will be stripped away by the power of your love. Hold me close, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side. And as I wait, I'll rise up like the eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me on by the power of your love. Hold me close, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side. And as I wait, I'll rise up like an eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me on by the power of your love. I olo matou Atua, faafetai lo matou tama i lau upu lenei taeao. Faapena ona toe fafagu ma toe pai o matou loto. Ia lou agalelei, faafetai lou faamaoni lo matou Atua. Tama faafetai tele lo matou tama i lou agalelei ma lou faamaoni. Faapena ona e faamanatu pea, e te pai pea i o matou tagata, le faamaoni o lau afio le Alii e. Manuia lau auauna na auala mai ai lau feau lenei aso tama. Matou toe faafoi le viiga ia te oe lo matou tama. Viia lou agalelei, viia lou faamaoni lo matou Atua. E te alofa, e te agalelei, e te pai o matou tagata. Faafetai lau upu lenei taeao. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Praise your name, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Glorify your name. Glorify your name in all the earth. Glorify. Faafetai lo matou Atua, lou fetalai tusa o Tama i lenei taeao. Viia lou agalelei, viia lou faamaoni lo matou Tama. Faafetai lau auauna na auala mai ai lau Afioga lo matou Tama. Faamanuia lau Afio le Alii e, faletua, aemaise o le Ekalesia lo matou Tama agalelei lau Afio. Manuia o matou matua faaleagaga i lenei taeao. A o tulai si o matou Tama agalelei lau Afio lo matou Atua, e le o faaupuga lo matou Tama. Agalelei le Ekalesia i lenei taeao lo matou Tama. O foi o sau le mafatiaga o le matou tatalo, pai le agaga o lau Afio, faauu lau Afio le Alii e, i o matou loto i lenei taeao. Faafetai lau upu folafola. Tama viia lau Afio, foi mea uma ia te oe lo matou Tama o le viiga, o le faamanu, o le faaneetaga, le se o le faavavau, e faavavau, e faavavau lava. Amen, amen.